Hi guys, welcome back to another video. Hope kuri ase sob manu bhal thakibo koina. Family members khan, apni khan ke bishi thanks di ase. Apni khan la morom support para 2K pungjise. Thank you so much. Manu karne tu chutu hobo pare, hoile moi tu bishi khushi pai ase. Apni khan la morom support nathakile moi eku bi kuribo naparibo, age jabole bi naparibo. Hoile bi apni khan la morom support hi thakishe koile ki jane kali usung bhal kam bi kuribo paribo. Etu karne narukhi na morom support kuri dibi koina request kuri ase. To guys, aji tu moi ghor la kam hi kuribole ase, apni khan ke bi dekhabo. To sai thakibi. Iman sundor, ekta ekla dhurise he. Morning la view tu iman sundor dikhi ase. Guys, aaj ka video bahut hi interesting hone wala hai. Video end tak zarur dekhna aur mere channel pe abhi tak subscribe nahi kiya to subscribe kar dena aur like bhi kar dena, theek hai guys? To chalo, kam kuribole ase. Guys, eneka ase, interest bi nohobo pare, hoile eni sai dibi morom para. Aji tu moi etu arrange kuribole ase. Moikhan summer time te tu gorom para jui cholabo napare na, etu choka tu chari dise. Hoile bi etia tu winter season ahise, tu jui cholabole etu arrange kuribole ase aji moi. Sabi na iman letera. Guys, etia tu pura arrange kuri loise. Aji rati para tu tate banabole ase. Cha khabole ase etia tu. Roti aro noodles khabole ase cha lote. Iman norom norom banaise. Chalo. Cha kha piche te aro cook kuribole ase. Jui bi cholai loise, etia tu chicken banabole ase. Haldi, chili powder, chicken masala. 2-3 minutes bon kuri rakhibo. Pani nadhali na bana tu pakibole olop time lagibo. Aji tu pani bi nadhalibo. Suka para banabole ase, bikan nishina. Hoise, pakise, etia tu losin, adua dhalibo, bas, hoise, khabole time hoise etia tu. Dal fry kurise. Aro etu toh pata sata sabji banaishe. Aji la special toh etu ase. Kha piche te log kuribo de, kha la bi loile toh video lamba hoi jabo. To guys, moi bhat bi khai loise, kam bi sob khotom hoise. To aji la kam to etu thakise. Aro notun manu para sai thakile like, subscribe kuribo napahoribi. To next video to log kuribo. Bye bye.